Oke, sekarang kita ini berada di kawasan Sungai Kotong, di mana sungai ini di bawah kawasan satu ketika dulu Kampung Buing, dan ini antara sempadan Kampung Sungai Lukan dengan Sangau Kulu-Kulu, di mana kalau daripada Bukit Garam, sebelah kiri dia kita ada 31 sungai. 31 sungai, di mana kalau ada 3 sungai yang besar. Daripada Sungai Kotong ini sampai ke Sungai Sabauk, dan di mana sebelah kanan dia ada 23 sungai sampai ke Sungai Tebelian. Jadi ini antara anak-anak sungai yang terdapat di area jajaan kawasan Sangau Kulu-Kulu ini, di mana apa yang kami dapat rasakan dalam beberapa tahun ini, aktiviti nelayan yang datang daripada luar yang telah menghabiskan khazanah kami di sini, terutama sekali daripada ikan-ikan udang yang ada pada tempat ini, karena mereka datang dengan menggunakan cara alat modern. Alat modern ini menggunakan racun dengan keran. Jadi itu antara yang boleh menjejaskan kami sebagai penduduk di sini dalam aktiviti bernelayan. Di sini juga kita melihat di mana sungai-sungai ketika waktu banjir ini, apabila kita mengadakan aktiviti nelayan seperti pasang pukat dan pancing, kawasan ini terdapat banyak ikan, ikan tapa, ikan baung, dan sebanyak lagi ikan yang ada di kawasan ini. Tetapi pada hari-hari dan tahun-tahun berikutnya, ada kalanya ikan-ikan itu tidak seperti dahulu lagi. Sebab inilah antara aktiviti-aktiviti nelayan yang tidak terkawal di setiap persepadanan ini. Jadi inilah antara aktiviti ataupun pekerjaan nelayan di kampung ini yang boleh menjejaskan satu sumber ekonomi kami di sini, di kawasan ini, di kampung ini. Jadi diharap perkara ini kepada pendengar dapat memberi komen, dapat memberi ide perancangan seterusnya. Tetapi benda ini sebenarnya sudah lama kita utara-utarakan, tetapi hingga hari ini belum ada tindakan yang kita nampak. Jadi inilah antara dia sesuatu yang berlaku di kawasan kampung kami. Dan terima kasih. Ini kawasan satu ketika dulu kampung, di mana tempat ini dipanggil Kampung Blood Bobing, yang satu ketika dulu telah diduduki oleh masyarakat. Jadi suasana pada hari ini, inilah keadaan dia, di mana kawasan ini berhampiran berdekatan dengan pintasan. Ini adalah pangkalan. Kawasan ini adalah perkuburan Islam, perkuburan Islam Kampung Pintasan, dan inilah tempat dia. Inilah pangkalan SRQ Pintasan satu ketika dulu. Di mana SRQ Pintasan ini telah ditutup pada tahun 1974. Dan inilah tempatnya satu ketika dulu, dan perpangkalan di tempat ini, sinilah SRQ Pintasan. Ini adalah pangkalan Yunsun satu ketika dahulu. Pangkalan Yunsun ini disinilah salah satu kedai besar Toki Yunsun, Kebun Kelapa ini, dimana pada tahun 80-an saya pernah sampai ke tempat ini, dan mata uang
1 sen tuh masih boleh digunakan untuk membeli. Jadi saya dulu pernah beli di sini dalam harga 20 sen kue dia panjang, lebih kurang, panjang mau 1 kaki lebih. Itu antara dia di sinilah, di mana mata uang 1 sen masih boleh digunakan untuk membeli. Ini adalah Tanjung yang dimana di sebelah kanan nih, sebelah kiri. Ini adalah Kampung Pintasan. Ini Kampung Pintasan sepanjang Tanjung ini, dan di sebelah ini ada ini kebun kelapa dipanggil Yonsun. Dulu satu ketika dulu inilah paling kampung yang teramai penduduk dia. Jadi sekarang ini hanya tinggal beginilah keadaan situasi dia. Ini salah satu juga tanah perkuburan orang Islam di kampung ini, di mana tempat ini dipanggil Bukit Permata, dan di bawah dia ini ada batu permata. Kalau air kecil kita nampak, dan ini adalah salah satu perkuburan lama yang ada di kampung ini satu ketika dulu. Inilah antara perkuburan Islam yang dimana tempatnya di Bukit Permata. Dalam bahasa sungai dia panggil Kalut Mata. Salah satu kawasan yang terdapat di kampung ini, di mana dalam legenda cerita dia, ini tempat ini satu perkuburan, yaitu perkuburan yang ditakuti satu ketika dulu, yang dipanggil Pangkot. Jadi Pangkot dalam bahasa sungai dia Pangkot, dalam bahasa Melayu dia penyakit kusta. Jadi inilah kawasan yang satu ketika dulu di mana mereka yang terkena dengan jangkitan penyakit ini, perkuburan dia disimpan di sini. Jadi dalam isu cerita ini, di akhir di mana penduduk dia, tempat ini mereka tinggalkan berpuluh-puluh batu naik ke atas daratan. Adalah kawasan tapak perkuburan Sangau Kulu-Kulu, yang dimana ya daripada tahun 50-an. Ini tapak perkuburan Islam di kampung ini. terdapat di Kampung Sangau, di mana kawasan ini adalah ujung Tanjung, dan sungai ini dipanggil Litok Sangau, dan dia di sebelah bawah ini pun ada anak sungai juga yang dipanggil Litok Sangau, di mana Litok Sangau ini dia ada 2 cabang tempat ini, dan dia di ujung Tanjung. Nah, inilah yang dikatakan berbentuk tanduk payau. 1, 2, 3, 4.
bulan kakai rumah jantung kulai luriu. Naik kulai rumah iu. Kawasan ini berhampiran dengan Sungai Kulu-Kulu. Di sini ada satu cerita legenda dia, di mana ada satu community yang masyarakat yang berkampung sini satu ketika dulu dalam beberapa ratus tahun yang lalu, di mana kawasan ini telah berlaku terjadinya perumahan mereka telah dimasuk dalam tanah seperti bubur yang dipanggil dalam bahasa sungai linonsol. Jadi menurut dalam beberapa perkara mereka ini ketika itu melakukan perkara-perkara yang sudah tidak di perkara yang amat ganjil. Jadi itulah berlakunya kejadian itu. Ini adalah Sungai Kulu-Kulu. Inilah satu pendangan Sungai Kulu-Kulu. Sungai Kulu-Kulu yang berasal atas nama kampung yang ada di tempat ini, Kampung Kulu-Kulu. Asal usul dia daripada anak sungai ini. Kasih pusing. Letting loose, is that your head down? Yeah, you're in the mood. Oh, to come unwound. There's something in the air, something different about that smile you're wearing, girl. Yeah, what is it? When I think I know what's going on behind them brown eyes, you're going through that little something, girl, that takes me by surprise, baby. Letting loose, is that your head down? Yeah, you're in the mood. Oh, to come unwound. There's something in the air, something different about that smile you're wearing, girl. Yeah, what is it? When I think I know what's going
salah satu perkuburan paling lama terdapat di Kampung Kulu-Kulu ini dalam abad awal 18. Perkuburan ini adalah satu-satunya perkuburan nenek moyang kita, yaitu perkuburan ketika itu masih menganut dalam agama pagan, tiada agama. Kawasan ini dipanggil Samang dan sebelah darat dia dipanggil Bukit Melintang. Kawasan ini di mana di hadapan saya bukit itu dipanggil Bukit Linggang. Kawasan ini orang panggil juga Tidok. Tidok ini berasal daripada serikat company Balak satu ketika dulu yang pernah diwujudkan di tempat ini. Dan ini adalah salah satu bukit yang di hadapan saya ini diberi nama Bukit Linggang. Nah, ini kita mau tahu sebab di sini ada dua sungai. Yang betul-betul anak sungai Tidog. Ini. Dulu di sini pernah diduduki masyarakat kampung. Dan di sebelah ini adalah Kim Besar, yaitu Kim bernama Kim Tidog. Jadi di sini dulu memang diduduki, tapi masa sekarang ini tidak ada lagi, sudahlah. Jadi di sini saya pahamkan, dulu saya pernah masih kecil, mendiam beliau saya pernah bawa, dan ini adalah yang sebenarnya asli Sungai Tidog. Yang di Ulu sana itu pun dikira Sungai Tidog juga sebab kawasan dia. Ini yang aslinya. Kawasannya dipanggil Batu Serango, di mana kawasan ini bila air kecil dia ada batu sini besar di bawah dia, itu yang dipanggil Batu Serango. Dan satu ketika dulu di mana abad 19 tempat ini telah diduduki oleh masyarakat satu ketika dulu lah, yang kini sekarang sudah menjadi kosong. Ini kawasan Pantai Yayo. Kalau air kecil di sini pantai dia besar, dipanggil Pantai Yayo, yaitu pantai besar. Sungai Pedulan satu ketika dahulu, di mana di abad 19 tempat ini Kampung Pedulan, tapi hari ini pada tahun 2020 kawasan ini sudah tidak ada penghuni lah. Jadi nama kampung ini masih ada, tapi penduduk penghuni dia sudah tidak ada. Inilah Kampung Pedulan satu ketika dulu, dan ini adalah Sungai Pedulan. Ini kawasan yang dipanggil Bulu Dapoy, dan itu adalah Bukit Bulu Dapoy. Dahulu tempat ini pernah diduduki oleh masyarakat lah satu ketika dahulu. Tapi sekarang tempat ini telah dimajukan oleh serikat, yang dimana setahu saya serikat Estate Kuantas Pediko. Sungai Bulu Dapoy. Inilah
dia punya sungai. Anak sungai yang masuk daripada sungai besar itu. Sungai Bulu Dapuy. Ini kawasan Pantai Yayo. Kalau air kecil di sini pantai dia besar. Dipanggil Pantai Yayo, yaitu pantai besar. Ini adalah hutan simpan Segeliut Lokan, di mana ia dipasang di Sungai Tebelian ini. Dan ini adalah hutan simpan KTS. Inilah hutan simpan KTS ini. Antara sempadan Kulu-Kulu Sangau dengan Balat.